zespołu Creative DTS, który przyjechał z Norwegii. Tak, możemy zaklaskać, proszę bardzo. Zapraszam, ktokolwiek chciałby zobaczyć tutaj bliżej, może podejść do sceny. Będziemy teraz mieli koncert. Zapraszam serdecznie. Hello everybody. Witajcie wszyscy. We are a group from Norway. Jesteśmy zespołem z Norwegii. In a school in Norway. Właściwie przyjechaliśmy z pewnej szkoły z Norwegii. We belong to a Christian evangelic organization called Youth with a Mission. Należymy do takiego zespołu misyjnego, który nazywa się Youth with a Mission, czyli młodzież z misją. And Youth with a Mission have works in many hundred countries in the world. I młodzież z misją pracuje w wielu krajach na całym świecie. And our school is an international school. Nasza szkoła jest międzynarodową szkołą. So this year we have students from 11 different countries. I tego roku mamy studentów z 11 różnych krajów. So if you want to know more about our school, jeżeli ktoś chciałby więcej dowiedzieć się o naszej szkole, we have a brochure. Mamy tutaj broszurę. The school is in English. To jest napisane wszystko po angielsku. And it's about our school on page 17 in this brochure. I na stronie numer 17 jest powiedziane o naszej szkole. So we would love to talk to you after our performance. Po przedstawieniu, jak ktoś chce z nami porozmawiać, jesteśmy tutaj, aby z wami porozmawiać. The performance is called You Are Forgiven, Take It or Leave It. Tytuł przedstawienia brzmi: Zostało ci przebaczone, możesz to przyjąć lub odrzucić. Because it's up to you if you want to receive what we will give you today. Ponieważ zależy to od każdego z nas, czy przyjmiemy to, czy też nie. Hope you will enjoy it. Mam nadzieję, że się Państwu ten program spodoba. Cześć. Hello. I'm gonna introduce you to the characters in our show. Chcę przedstawić Państwu osoby, które będą grały w naszym przedstawieniu. First we have Janne. Po pierwsze, jest to Anna. She's the main character. Ona jest główną osobą, która gra w tym przedstawieniu. She's a youth living in this world today. Ona reprezentuje młodą osobę, która żyje dzisiaj na świecie. And that isn't always so easy. Nie zawsze jest takiej młodej osobie łatwo. Because sometimes the world expects a lot of things from you. Czasami świat oczekuje wiele różnych rzeczy od nas. And this is her problem. I to są właśnie takie problemy, z którymi się będzie zmagać. Because people expect things from her. Różni ludzie mają różne oczekiwania co do niej. And after a while she starts doing the same things to other people. I po jakimś czasie zaczyna zachowywać się dokładnie tak samo, jak inni ludzie. Then we have Jesus. A teraz jest osoba, która będzie grała osobę Jezusa Chrystusa. He loves her so much. On kocha nas, ludzi bardzo. Just like he loves you so much. Kocha każdego z nas. And he has an eye on her all the time. Has the eye on her all the time, watching over. Cały czas patrzy się na nią, na tą dziewczynę, przez cały czas przedstawienia. And he is so sad when she has a hard time. I jest mu bardzo smutno, kiedy przechodzi przez trudny czas. Then we have Karin. A tutaj mamy Colin. She's a friend that Janne meets. Ona jest przyjaciółką Anny. She has experienced the same thing as Janne has. I przeżywa podobne rzeczy, podobne sytuacje, takie jak Anna. But she knows Jesus. Ale ona zna Jezusa. So then he can help her through it. I dlatego ona może pomóc Annie przejść przez życie. Then we have the Holy Spirit. A później mamy osobę, która będzie grała Ducha Świętego. When this girl is wearing white clothes. Kiedy ta osoba będzie miała na sobie białe przebranie, she's the Holy Spirit, będzie grała osobę Ducha Świętego, that helps Janne to understand, który pomaga Annie zrozumieć, that she has to turn away from her old life, że musi odwrócić się od swojego starego życia and start a new life with Jesus. I rozpocząć nowe życie z Jezusem. Then we have black people wearing black clothes. A teraz będziemy mieli takich czarnych ludzi, ludzi, którzy są przebrani w czarny kolor. They are the feelings. Oni reprezentują różne uczucia and emotions in Janne's head. I emocje, jakie pojawiają się w umyśle Anny. And they're also the people that Janne meets in the world. A także oznaczają ludzi, których spotyka Anna w świecie. Then we have some painters. A później będziemy mieli także malarzy.
There are also feelings inside Yamazet. Dokładnie, malarki, to one też przedstawiają odczucia w umyśle Anny. Then we have some dancers. A później będą także tancerze. And they are also feelings. Oni też przedstawiają uczucia. And there's a battle between this one and that one. Jest walka pomiędzy tą osobą a tą osobą. This is the good side in Janne. To jest ta dobra część w Annie. This is the bad side in Janne. A to jest ta ciemna, zła część. Yes. W Annie. Thank you. Dziękuję bardzo. Muszę to znaleźć głęboko wewnątrz mnie. Coś mi mówi, że musi być coś więcej. I got it.
ciężko. Wyglądaj dobrze. Bądź doskonały. Uśmiechaj się. Dopasuj się. Staraj się bardziej. Bądź silna.
Pracuj ciężko. Dobrze wyglądaj. Bądź doskonała. Uśmiechaj się. Dopasuj się. Staraj się bardziej. Bądź silna. Używaj mały rozmiar. Bądź doświadczona. Bądź najlepsza. Spraw sobie przyjemność. Pracuj ciężko. Bądź szczupła. Pracuj ciężko. Dopasuj się. Staraj się bardziej. Bądź silna. Zdobądź doświadczenie. Bądź najlepsza. Noś mały rozmiar. Uśmiechaj się. Pracuj ciężko. Dobrze wyglądaj. Bądź perfekcyjna. Uśmiechaj się. Staraj się bardziej. Bądź silna. Miej doświadczenie. Bądź najlepsza. Sprawdź sobie przyjemność. Pracuj ciężko. Słowa następnej piosenki. Czasami nigdy nie jest wystarczająco dobrze. Jeżeli jesteś bez skazy, zdobędziesz moją miłość. Nie zapomnij zdobyć pierwszego miejsca. Nie zapomnij o uśmiechu na twarzy. Bądź dobrym chłopcem. Staraj się jeszcze bardziej. Musisz dopasować się do innych i sprawić, że będę jeszcze bardziej dumny. Ile czasu minie, zanim wszystko zepsujesz? Ile razy mam ci mówić, żeby się pośpieszył? Skoro robię dla ciebie wszystko, mogłabyś przynajmniej siedzieć cicho. Bądź dobrą dziewczynką. Musisz starać się bardziej. To nie było wystarczająco dobre, abyśmy byli z ciebie dumni. Don't forget to keep that smile.
Pracuj ciężko. Dobrze wyglądaj. Bądź doskonała. Uśmiechaj się. Dopasuj się. Staraj się bardziej. Bądź silna. Używaj mały rozmiar. Miej doświadczenie. Bądź najlepsza. Spraw sobie przyjemność. Pracuj ciężko. Wyglądaj dobrze. Bądź doskonała. Uśmiechaj się. Słowa następnej piosenki. Wiele lat temu byłam na dnie.
Świat, który widziałem, był ciemny. Nie było żadnego światła ani życia. Nie miałem żadnej kontroli. Bóg dał mi siłę, aby przełamać to. On podniósł mnie, abym mógł zobaczyć światło. Dał mi miłość, której mogę się trzymać. Teraz widzę życie, widzę światło. Mam wiele radości i miłości w moim sercu. Wdzięczność dla Boga jest bardzo wielka. Wciąż zmagam się. Wiem, że życie jest ciężkie, ale teraz wiem, że Bóg zawsze będzie przy mnie i pomoże mi to przetrwać. Razem nam się uda. Teraz więc widzę życie i widzę światło. Mam wiele radości i miłości w moim sercu. Mam wdzięczność dla Boga. See the light. He gave me love to hold on to. Łaska,
bierze na siebie winę. To są słowa następnej piosenki. Zakrywa wstyd. Łaska usuwa plamę. Łaska znajduje się we wszystkim dobroć. Łaska sprawiła, że obrzydliwe rzeczy pięknieją. To jest myśl, która może zmienić świat. Łaska ma czas na rozmowę. Nosi w sobie doskonałej jakości perłę. Łaska bierze na siebie winę, zakrywa wstyd, usuwa wszelkie plamy. Jest taki człowiek, który jest gwiazdą własnego show. Jest poważany, chwalony, myśli, że dobrze mu idzie, ale ukrywa swoją samotność za sztucznym uśmiechem i znowu stawia wokół siebie cegły. Przez wzgląd na samego siebie przeprowadzają cię nawet do lat twojej starości. Przez wzgląd na samego siebie, ponieważ zostałeś zrodzony ze mną. Przez wzgląd na samego siebie poniosę cię i będę działał. Przez wzgląd na samego siebie, ponieważ rozkoszuję się tobą. Jest chłopiec, który woła o pomoc. Jest wychudzony, w jego oczach nie ma nadziei. Znowu zaczyna szukać czegoś do jedzenia. To stało się nawykiem jego życia. Wstrząśnij kurz i powstań. Uwolnij się z łańcuchów wokół siebie. Radość ukoronuje twoją głowę, a smutek wszelki ucieknie.
his honor is praised. He thinks he's doing well, but he hides his loneliness behind a face top and brings out the danger of it again. For my own sake, I will bear you even through the day. For my own sake, for you have been born by me. For my own sake, looking for something to eat again. It has become a habit in his life. For my own sake, I'll obey you even to obey. For my own sake, for you have for my own sake, I will carry you and I will laugh. For my own sake, I delight in you. Take off your dust and rise up. There's also fun to chains around your head. To join your crown, your hand, and sorrow will flee away. For my own sake, I will bear you even through your grave. For my own sake, for you have been born by me. For my own sake, for my own sake, says the Lord, I will take all your sins away for my own sake. Pan Bóg powiedział, że weźmie na siebie swoje wszystkie winy. Because I created you, I know you and I love you. Bóg powiedział, ponieważ znam was, stworzyłem was. In my eyes, you are so beautiful. I Bóg powiedział, że w moich oczach jesteście bardzo piękni. People in this world want you to be like this. They want you to be
Ludzie na tym świecie chcą, ażebyśmy byli tacy albo tacy, żebyśmy zachowywali się tak jak inni. They say that you are not good enough. I mogą mówić tobie, że nie jesteś wystarczająco dobry. They say you are stupid. They say you are ugly. They say that they don't know value in you, even though maybe if you can do something that maybe others need. I tak jak w tej sztuce było pokazane, ludzie mogą powiedzieć innej osobie: o, jesteś brzydki, jesteś zły, nie nadajesz się, musisz ciężej pracować. But in my eyes, says the Lord, I know you so much, I created you perfect. Ale Bóg mówi: w moich oczach ja stworzyłem ciebie doskonale i siebie kocham. Don't believe the lies that the world has sent you. Nie musisz wierzyć w kłamstwa, jakie mówi ten świat. Because it is lies. Ponieważ są to kłamstwa. And you know what God has done to show you that He loves you? I wiecie, co Bóg zrobił, żeby pokazać tę miłość do nas? God is so holy, He can't accept any sins in His presence. Bóg jest święty i nie może pozwolić, żeby ktoś grzeszny był w Jego obecności. But every one of us is so sinful, we are so dirty. Ale my wszyscy jako ludzie jesteśmy brudni, jesteśmy grzeszni. But because He created us and loves us so much. Ale dlatego, że Bóg stworzył nas i tak bardzo nas ukochał. He sent His Son. On posłał swojego Syna. To die, to take every sin that you and me has done. Aby wziąć na siebie wszystkie grzechy, jakie ty i ja popełniliśmy. And you know what happens when you receive the gift of grace? I kiedy przyjmujesz ten dar łaski, you are covered with Jesus. Zostajesz przyobleczony przez Jezusa. There's a covenant between God and us. I wtedy powstaje przymierze między Bogiem a nami. That if you receive Jesus as your savior, że kiedy przyjmiesz Jezusa jako Zbawiciela, you are covered with Jesus. God sees only Jesus when He looks at you. You are just. Jesteś przeobleczony przez Jezusa i Bóg, patrząc na ciebie, widzi swojego Syna Jezusa. And what an honor. Do you know what happens when you receive Jesus? Wiecie, co dzieje się, kiedy przyjmujemy Jezusa? You got the Holy Spirit inside of you. God lives in the one who loves Him. Otrzymujemy Ducha Świętego do wewnątrz nas. Bóg chce mieszkać w nas. The day Jesus died, the curtain in the temple. I wtedy, kiedy Jezus umarł, zasłona świątyni została przerwana. Kiedyś tylko wyznaczeni ludzie, kapłanie żydowscy, mogli wchodzić do świątyni. Because if God's presence was too heavy for them, they could actually die in there. Ponieważ ta Boża obecność była czymś zbyt wielkim dla nich. But the curtain, ale ta kurtyna została przerwana. Yeah. And you know, God's presence can be surrounded. We can be surrounded now. We can go into God's presence. Dzisiaj możemy być blisko Boga z powodu tego. Isn't that beautiful? Czyż nie jest to piękne? Isn't that beautiful, like God? Czyż nie jest to piękne? Loves us so much that we are His temple. Bóg sprawił to, że my możemy być Jego świątynią. He loves you. Hey guys over there. Kocha ciebie. With a beard. He loves you. On he kocha loves ciebie. You. He loves you. On kocha ciebie. Do you believe that? Czy wierzysz w to? That is true. You can choose to believe it or not. Możesz wybrać, żeby w to uwierzyć bądź nie. You can choose to believe it or not. It's not my fault. Możesz if you wybrać, don't believe it. Czy będziesz to wierzyć, czy też nie. But whatever you believe it or not. Bez względu na to, czy w to uwierzymy, czy też nie. God's mercy is so big that Boża łaska jest wielka. He wants to take every sin and cover you with His own blood. On chce wziąć wszystkie grzechy i obmyć je przez swoją krew. You are a diamond in His hands. Jesteś uczyniony przez Jego ręce. And Jesus, He loves you. Jezus ciebie kocha. You gotta fix all my emotions.
Yes, that was our performance. Tak, to już takie, to już jest po naszym przedstawieniu. As I said in the beginning, we have called it "You are forgiven, take it or leave it." I tak jak powiedziałem, tytuł przedstawienia brzmiał: zostało tobie przebaczone, możesz to przyjąć bądź też nie. Because it's up to you if you want to receive it or not. Ponieważ zależy to od ciebie, czy przyjmiesz to, czy też nie. We have, as I said, some brochures. I tak jak powiedziałam, mamy tutaj o naszej szkole jakieś broszurki. We also have some new testaments we would like to give you if you want. Mamy też nowe testamenty, jak ktoś chce, możemy wam je dać, podarować. In Polish, of course. Oczywiście po polsku. And I would just like to say that I have grown up in a Christian home. Chcę powiedzieć o sobie, że wychowywałem się w chrześcijańskiej rodzinie. My mom and my dad, they took me to church, they learned me about God. Moja mama i mój tata prowadzili mnie do kościoła, uczyli mnie o Bogu. But it was just religion for me. Była to dla mnie religia. I didn't have a personal relationship with Jesus. Nie miałem takiej osobistej więzi z Jezusem. So it was just dead. No było to dla mnie dość martwe. I went to church, but it didn't give me anything. Chodziłam tam, ale nic mi to nie dawało. After a while, I didn't want to be a Christian anymore. W jakimś czasie nie chciałam mieć nic wspólnego z chrześcijaństwem. Because what was the use? Ponieważ nie działało to dla mnie. So I started to drink a lot. Zaczęłam dużo pić. I started to party. Zaczęłam chodzić na imprezy. And I tried to seek love in this world. I zaczęłam szukać znaczenia w tym życiu. But every night. Każdego wieczoru, kiedy przychodziłam do domu, I was still empty on the inside. Ciągle byłam pusta wewnątrz. Because I could have fun on a party. Ponieważ mogłam mieć dobry czas tam gdzieś na przyjęciu. I could have so much fun. Mogłam mieć wiele tam radości. Yes, I did smoke too. Tak, też paliłam. But when I came home, ale kiedy przychodziłam do domu, and I lied in bed all by myself, i kiedy leżałam w domu sama, then I was empty on the inside. Byłam pusta wewnątrz. Because the joy that the party gives, ponieważ tą radość, jaką dawały mi przyjęcia, it's very superficial. Była dla mnie bardzo powierzchowna. You don't become very happy in, deep in your heart. Nie stawałam się radosna gdzieś wewnątrz siebie. So, after a while, some friends they told me about that I could have a personal relationship with Jesus. Po jakimś czasie pewni przyjaciele powiedzieli mi, że mogę mieć osobistą więź z Jezusem. That I could talk to him like I'm talking to you now. Że mogę rozmawiać z nim tak, jak mogę rozmawiać z tobą dzisiaj. And that has filled my emptiness. I to wypełniło moją pustkę. So now I don't have to smoke anymore. Nie muszę już więcej palić. I don't have to party anymore. Nie muszę na przyjęciach znajdować radość. Because Jesus, the joy that he gives me is so much better. Ponieważ radość, jaką mam od Boga, jest o wiele większa. Because he can fill the empty room that I had inside of me. Ponieważ on może wypełnić tą pustkę, jaką miałam wewnątrz siebie. And that's why I came here to Poland. I dlatego też przyjechałam tutaj. And all of us that are here came to Poland. I my wszyscy przyjechaliśmy też tutaj. To tell you that Jesus loves you. Aby mówić o tym, o miłości Jezusa do was. He loves you no matter what you do. On kocha nas bez względu na to, co robimy. So he wants to have a personal relationship with you. I chce mieć on osobistą więź z nami. It's not enough to know about God. Nie wystarczy tylko wiedzieć o Bogu. You need to know him. Ale musimy go znać. So I hope I will see you all in heaven one day. Mam nadzieję, że kiedyś spotkamy się w niebie. That's my highest wish. To jest moje największe pragnienie. God bless you all. Niech Bóg was błogosławi. Thank you all for listening to us. Dziękujemy za to, że słuchaliście nas. And we would like to talk to you if you want to. Jeśli chcecie, możecie z nami porozmawiać. Thank you.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Bujalski, jestem właścicielem tej firmy i chciałem podziękować z tego miejsca tutaj zespołowi, który nam towarzyszył przez ten okres czasu, za ten miły występ i uwielbienie Boga. I no, nie mogę więcej nic powiedzieć, bo słów mi brak, po prostu swojej wdzięczności nie potrafię wypowiedzieć. It's difficult to pronounce it with words, but I would like to say thank you very much for everything what you have done for us, for the concert and for the worshiping God. Mile jestem właśnie tutaj, chciałbym dla Państwa zespołu wyrazić swoje brawa i prosiłbym wszystkich uczestników tego festynu o brawa dla zespołu. Can we all make an applause for the band and for you? I zapraszamy ten zespół do Łukowa każdego roku o tej porze. We invite you to Łuków every time, every year during this season of the year. Dziękuję bardzo. Thank you very much. Dziękuję bardzo. You should bring those. We will put new testaments here and also brochures about our school. Tutaj mamy broszury o naszej szkole, o naszym zespole. Po angielsku i po polsku Nowe Testamenty. Jak ktoś chce je dostać od nas, naszego zespołu, zapraszamy. So you're welcome to take. Więc można przyjść je dostać, ktokolwiek by chciał. God bless you. Niech Bóg błogosławi. Dziękujemy jeszcze raz.